Let's open the gift of Lori. Jazzy. Ayaw, Joy! Happy birthday! Day, Lori. Late or late? Happy birthday. Kana siya from Joanne. Yay! Thank you, Joanne. Late, uy. Ay, advance. Si Advance. Happy birthday. Kana siya from Jazzy. Wala. Hi. Oh, you're so red. Sakay lang niya. Kana siya from Jace. Kunuhay. Kuno kaya naman ka ha. Last lang na. Ay, kabasa na lagi ko. Kabasa di ka. Ang sabi. Kabasa Guess. na ko. Kabasa na Yeah, ko. ang saman daw. Happy birthday. Og. Happy birthday. Ay, Boyfriend. Oh. Basta na lagi ko. Kita mo naghatag. Kamu. Kay fake one. Fake daw. Read it out loud. Oh, read it out loud. Kana siya. From loading. Loading is here. This is loading. Okay. Ay, kalibasa ko yun. Asin siya yung agi. Basa ha. Sorry, Ayuda. This calorie. Basa, day. Basa ba niya nag-video ka? Calorie. Sorry, ayo dayhap. Wala ko nakagreet nimo. Hinoon ako man pod to gituyo. Di man good ko. Ayak! Siyo ka na mabasa. Basa lang. Di man good ko. Na, di nakabambas. Di man good ko. Nahan mo greet basta wala kay gihatag. Okay ra. Basta wala ko gihatag. Yes. Ihatag. Oh. Naraman oh. Thank you for being such a good friend of mine. Og sa kadtong pag-away namo nilang Jace, Joanne og Sheen, ala jud ko nimo biyai. Pasensya sa akong agi nga dili madala. Di jud madala. Bahala. Sige day uy. Kita? Maura Wait, lagi mi. na. Ayaw ko. Love you, Vivo, siya. ayaw mo. By loading. Lukol. Ate. Next! Next gift. Ayaw, girl. Feature. Huy, among gift! Sorry. Ayaw mo. Day, ang ribbon ano, Doy? Ha? Huwag ka kabaw, tinuod. No, asa? Ribbon, Doy, oh. Lagi natin. Oh. Wala ko i-proof. Ayaw, day. Di bitaw natin, no? Di pagkita na lang. Oh, dili. Ayaw lang. Kaya naman yung pangalan. Ina. Di, tabuni ang pangan. Tabuni. Ada pa, day. Oh. From... Nagnaning mi ang nagpangita eh. Di ka mo to. Eh. Bitaw, Doy, it hurts, you know? Day,